khuotuhai khawm, launa, hmangaina khawm, pa ni ta, ruang ka ta. Ka pa le mo ruang. Le, mohai tuin, em ko na, an lut ka le, ni ke ke, mohai tuin lo, le mohai tuin, em ko. Le, mohai hung lut dingin hriettirna ei hang pe ni ta raw se. A lunglut char le mipui ei rengin ei lo ngen ding a nih. Tintin, Puite hi, ka nau Vanpal, nuhmei dingin mi pek phal tak zet maw. Le, lawm um. Le ei mohai, insunghai sir, ru ru ten le khawm kan thung a ni se. Tuhin, kohran committee local tina takin, inneina dinga an simna thu inhriettirna lekha tar ei hang tiem lang ding a nih a. Tuhin a hmasa takin pasal tienga takin Huonveng Local Church Committee hai lekha tar tuhin lung pe dingin ka hang ngen a nih. Chuong ang bawkin Muolhoi Local Church Committee-a inthawk khawmin an lekha tar lung pe dingin ka hang ngen bawk a nih. Le Huonveng Local-a inthawk le Muolhoi Local-a inthawkin lekha tar ei hang hmu a. Tlangval Elkana Vanpal le nunghak Rinsiemkhin Ruolte hai inneina ding chungthua iengkhawm buoina um naw ni ti chu vawituk hin kei Lalpa siehlawin ka hang puong a nih. Tukhawmin tuta inthawk chu iengkhawm remti nawna thil lang phal ni ta naw ni ti chu lang nghal bawk ni raw se. Hi Pathien lunginsietna le Pathien hmangaina, Pathien mi ṭhuoina zarin mipuihai mo lawm dingin kan fe khawm thei a, ka um le ropui tia. Lalpa hieng ang hun ṭha le hun lawmum tak el mi hang pek hi ropui an ti bawk a. Ei nauhai, ei ṭhalaihai, Pathien mithmu le kohranhai mithmua dan thienghlima innei thei dinga, hieng ang nau ei lang nei, ṭhalai ei nei ni khawm hi ei lawmumin a hlu bek bek el a nih. Lalpan ropuina chang raw se. Pathien thu hmun khat thil tiemna nei ka ta, chu zo chun ṭawngṭaina neiin, innei rawngbawlna hawng ṭan nghal ding a nih. Pathien thu thienghlim lo hang tiem ei tih. Genesis bung 2 chang 23-na. Genesis bung 2 chang 23-na. Chun Adam chun, "Hi zet hi chu ka ruhaia inthawka ru, ka taksa inthawka taksa ngei chu a nih. Ama chu nuhmei ti ning a tih, pasala inthawka lak suok a ni leiin," a ta. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina nei chu. Hmangaina sip kan Lalpa le kan Pathien iengkim thaw thei. Kan pi le puhai inthawka Lalpa, thil kan lo thaw ngai naw khawm sienla, chanchin ṭha mi sun varna le mi el varna zarin, vawituk ni hin kan ṭhalaihai, tlangval Elkana Vanpal le Nunghak Christian tling ruoltehai, khawvela nuhmei pasal inneia, sungkuo indina, nangma sukropuitu dinga rem i lo ruot angin, vawituk hin nupa an insiemna dinga kohranhai remruotnain Lalpa, mipuihai kan hang che khawm a. Hi kan program hi Lalpa, nangin lunginsiet takin a bula inthawka a tawp chen i Thlarau Thienghlima i ropuina dinga nang hruoi dingin ka ngen che a. Iengkima mawi le fel taka kan thaw theina dingin nangin hun le nihai mi hmangpui bawk dingin lawmthu hril pumin, chuonghai chu Nazareth Isu hmingin kan ngen che a nih. Le innei thuintirna rawngbawlna reng ṭan ding a nih a. Tuhin Pathien hminga mi hang inpek dingin ka hang inpek a nih. Hmasain thu ka hang indawn nuom cheu a, a ruola in hang ding dingin ka hang ngen bawk cheu a nih. Kohranhai le hi ni tua thei le thei awm a tua. Tuhin, tuhin, Elkana Hrangkal le Nunghak Christian tling ruolte in inneina ding a nih. Pathien dan thienghlim le kohran dan thienghlimin innawna nei a. Le lawm a um. Puitlinna ei nei thei ding a nih a. Le nang Elkana Hrangkal, thu kan dawn che a nih a. An che hai fel taka dawn dingin ka hang ngen che a. Hi nunghak Christian tling ruolte i inneina ding a nih. I lungril le i ngaituona po poin i nuom tia. Le chuong ang bawkin nunghak Christian tling khawm kan dawn che a. Elkana Hrangkal i inneina ding a nih. I lungril le i ngaituona po poin i nuom tia. Puitlinna ei nei ding a na, tlangval Elkana hang ngen che a nih. Nunghak Christian hi dam sunga inzei tak ni dinga intlang a ni ang ngei tuhin puitlinna ei nei ding a nih a. A hrisel le a kawr sawm lai khawmin, hrisel le a kawr sawm lai khawmin, a pasiet le a hausak lai khawmin, a pasiet le a hausak lai khawmin, hmangaia enkawlin, hmangaia enkawlin, iengkima, iengkima, a ta dinga inpek takin, a ta dinga inpek takin, nuhmei taka nei dingin, nuhmei taka nei dingin, thu ka tiem a nih. Thu ka tiem a nih. Le chuong ang bawkin, nunghak Christian tling khawm kan ngen che a. Hi tlangval, kan tama i neina dingin pu, hlimna i nei ding a na. Hi bawk chun, a hrisel le a bawrzawm lai pawhin. A hrisel le a bawrzawm lai pawhin. A pasie le a hausak lai pawhin. A pasie le a hausak lai pawhin. Hmangaia enkawlin. Hmangaia enkawlin. Iengkima. Iengkima. A ta dinga. A ta dinga. Ringum taka. Ringum taka. Um dingin. Um dingin. Kan pui a nih. Kan pui a nih. Le. Le, tun tamna kan nei ta ei chu. Khawvel sum po po le, khawvel sum po po le, ka ro po po le, ka ro po po le, ka lungril po po le, ka lungril po po le. Nang chu Kristien po te, nang Kristien po te, kan po te, kan po te, inlengtirna le, inentirna le, hriettirna le, hriettirna le, hriettirna le, hriettirna le, kan po te, kan po te. Kei Kristien po te hi. Kei Kristien po te hi. Khawvel sum po po le. Khawvel sum po po le. Ka ro po po le. Ka ro po po le. Ka lungril po po le. Ka lungril po po le. Kan tuom che. Kan tuom che. Inentirna in. Inentirna in. Ei kut si hi. Ei kut si hi. Kan tuom che. Kan tuom che. Kei Elkana Bantal hin. Nang Kristien po te hi, nang Kristien po te hi. Ka nuhmei tak ni dingin, ka nuhmei tak ni dingin. Ka nei che a, ka nei che a. Thinain, thinain, ei chunga, ei chunga, ro a rel hma tak, ro a rel hma tak, i ta dinga, i ta dinga, ringum taka, ringum taka, um tak dingin, um tak dingin, thu ka tiem che, thu ka tiem che. Le tu ma ko tin, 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 la. Kei Kristien po te hin. Kei Kristien po te hin. Nang Elkana Bantal hin. Nang Elkana Bantal hin. Ka pasal tak ni dingin ka nei che a. Ka pasal tak ni dingin ka nei che a. Ka dam sunga. Ka dam sunga. Inpia. Inpia. Thinain. Thinain. Ei chunga. Ei chunga. Ro a rel hma tak. Ro a rel hma tak. I ta dinga. I ta dinga. Ringum taka. Ringum taka. Um tak dingin. Um tak dingin. Thu ka tiem che. Thu ka tiem che. Le, kuoma ṭawngṭai pekna lo nei. Hmangaina sip kan Lalpa le kan Pathien iengkim thaw thei. Naute tuisik kan nen tawka mi enkawl a, vawisun ni chen mi thla kham lova mi ṭhuoitu Lal ropui kan nei lei che hin kan lawm tak zet a, lawmthu kan hril che a nih. Vawituk hin Pa, nangma hmabul le kohranhai hmabula Kan ṭhalai, kan tlangval, Elkana Vankal, Lunveng le nunghak Thilsiemtling Purulte, Muolhoi chu khawvel taksa dana pumkhat ni dinga nupa insiem dingin thutiemna an hang nei a. An intiemna hi Pa, anni khat chau intiemna ni naw sien la, nangman hung hrepui a, an thutiemna hi Lalpa, nuom mela vaua sa mel an nawh, thuthlung ropui tak el anni kara an siem a nih ti hi keini hrepuituhai po po hrieta an hang hril hi Lalpa, lungsiet takin nangin malsawm a, an dam sung ni po po an thutiemna hi hi zinga nupa inrem tak le fel tak le an khawvel hringnun thiem taka an hmang thei theina dingin nangin hung sunzawm pek dingin i lunginsietna le i ṭhangpuina ka ngen che a nih. Chuongchun an chunga hin Lalpa, i ṭhatna, i zangaina, i thilthawtheina inlangtirin malsawmna tinrenga nangin inthung dingin kan ngen bawk che a nih. Chuongchun an dam lai ni tieng dam hai inchuktirin Lalpa, an chunga i malsawmna ban i hung pek a, an dam sung hun po po hin nangin ṭhuoia enkawl a, i rawngbawl pei ding khawma nangin i malsawmna thar taka ṭhuoi thar dingin ka ngen che a nih. Ropuina le chawimawina ka hlan thar che, chuonghai po po chu Nazareth Isu hmingin lawmthu ka ngen che a nih. Le tuhin mombati rawnna kan nei ding a na, kan lo ni ti ngai sien la, ti ngai kan ni, tuhin lo ngai sien la, kan ni. Tuhin monu le mopa, i tieng hung kai hai sien la, pulpit tieng hin. Le, in certificate-a hming ziekna ei nei ding a na. Ei mohai khawm mi hung pek ta dingin. A ngai na ei hung pek ta dingin. Mopa, yang chu ei hang kawk nuom a nih. Le ṭhienpa, ṭhienpa, Le, ṭhiennu. Le, Church Elder, Mister Khawlveng Church Elder, Local Chairman. Le certificate ei hlan ding a na. Ieng ni pek ei sin la, certificate lam tum lam tum ei ti. Evangelical Church of India Marriage Certificate, serial number 10406. This is to certify that bridegroom Elkanah Vansal, son of Santu Vansal of Kundel village, and bride Cynthia Purulte, daughter of Sulthangvung Purulte of Kuloi village, were married according to the church rite at the Woodland local EFCI church on the 23rd of August in the year of the Lord 2024. Bridegroom signature, bride signature, pastor signature, church elder signature. Inpuina thucha tlawmte hmang hril ei ta. Chu zo chun Pathien inpakna hla sakin ei hun tawp ding. Hi lai Marka bung 10-na. Marka bung 10 chang 2-na hi, thimna le tawi tak le ei hril ding a na, ei hril thei naw ding a nih. Chu zo chun, lai program. Marka bung 10 chang 2-na, chang 2-na le chang 11-na, hang thiem lang ding a nih. Chun ani chun, Mosie chun inmakna lekha ziek a phal an ta. Chun ina chun a ṭhuoiruoihai chun chuong thu chu an indawn nawk a, ama chun an kuomah, tukhawm an hmei hma, midang nei tak tak chun an hmei tak ui rik san a nih. Nuhmei khawm chun a pasal ṭhepui a, midang a nei chun a uire a ni bawk, a ta. Innei hi tulai dan loa a ruka innei khawm ni inla, dan khatna innei khawm ni inla, innei ei ni ta khawm chu, inṭhena dan hi kohranin ei nei naw a nih ti hi inneituhaiin ei hriet thei a ṭul in a pawi tawh a. Mosie hun laia inmakna lekha an ziek hai khawm kha, anni fel lo naw lei le, anni an lungril thar lei le, anni tieng panga buoina, lungril buoina an nei leia, inmakna lekha kha an pek, an ziek pek a nih ti kha ei hmu a. Chuleiin chun Lalpa Isu'n tukhawmin nuhmei hmaa midang nei tak tak chu a uire san a nih. Chun nuhmei khawmin pasal ṭhepui a, midang a nei naw chun ama khawm uire a nih. Ieng ang buoina khawm tlung sien la, inṭhe thei ei ni ta naw ti kha ei chieng ṭul a poimaw a. Inṭhe lo dinga thuthlung ei siem a nih a. Ei inrem thei naw leia palai intira, laibung inbieka, lekha zieka, inremna siema, inremna pe le, inṭhe el thei kha ei ni nawh. Kha ang ding khawm khan kohranin inneina ei siem a ni naw a, inneina dan dan ei nei naw a nih ti kha ei siem a ṭul ta poimaw a nih. Chuleiin chun tulai dan ram dang dang, dang dang hai, Mizoram hai, a khawmin a hluo deu deu hin ni an lama hin inchena ti hai hin thil dang dang, thu dang dang zuk hril mek ding hi zuk hril hi ṭulin ka hriet a. Chuleiin chun inkhel lo dinga chu thina naw chun thina thu ei tiem a tak lei khan thina chau naw chun khel lo dingin vawisuna ei mohai, tlangval Elkana Vankal le a hma thil siem thei tu te khawm hi tlawmte, bang tlawmte tak deuha chu thu chu ei ni ta a. Chu chu ta ei ni raw se. Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Tuhin Huonveng Thalai Pawl a inthawkin parthi inhlitirna le hla pawl sakna nei an ta. An sak zo char le Central Thalai Pawl hai khawmin Pathien inpakna hla sakin an hung hlan ve ding a nih ti chu kan suklang ni raw se. Bawng a hma tieng hung ti lem ro, ni a hma tieng hung ti lem ro. A hma tieng. Tuta Pathien chawimawina hla kan sak ding hi. Vawisuna mo neitupa hmatuok a na. A thalai chanpuihai kan lawmpui hle a nih. En kan lei Pathien ropuina ding kan hung sak ding a na, chu hun sung chu a mohai le mo neituhai hi tieng i hang ngir pek hai sien, tieng zawng ta ri. Assistant Choir Conductor lai hin, kohran dan thienghlima, kan lawmpui hle a. Chun vawisuna, inneina hla kan sak ding hi, la tham lo, ni bawk a nih. Ei ngenna a remchang thei dan dingin, tuta ei tham ni kan deu khan, mo le, mo neitu le a ṭhienhai, a ṭhienhai kha. Mi hang ngir te kan ta, a sir tieng khan hang um nawk kan ngai sin na remchang kan ti. An khat loin ka sak tuai ko kan ngai sin na ta. Le, lai khawmhai, Pathien ta hmangin ni a. Lawm tak tak a nih. Lalpan malsawm thei che raw se. Mipui ei rengin Pathien inpakna hla ka pei ta. Kristien Hla Bu number 438 kha. Aw Pathien, nang ngilnei tak i nih ti kha ei renga ngin sak ei ta. Ei sak ruol le benediction kha. Chun ti kha ni sien la chun. Ei ti kha la ei suk dan um lam ding pa ma leiin. Biekin ei suksan dan ding, mohai pahniin, inkhel tumin, hma an pui an ta, chuongchun mo ṭhienhai, ei hla ta, ni lo a, pastor-in an hung zui a ta, ni lo a, mipui lam ten, ei ti ding ei ti kha. Ei nei ta, khawlai ko ta bul sawn, mohai le lo ni an ta, chuongchun, mohai chibai na hung rep ta, en ti ding a nih, ti chu le suk lam a ni sien la. Chu zo chun, photo session, nei nawk lai ta ding a nih, photo session kha, nei ngai thei ding a nih, ti chu suk lam lo se, tuhin Pathien inpakna hla sakin, ei rengin, ei pumin, aw Pathien, nang ngilnei tak i nih ti kha. Ei pumin a sei. Kristien Hla Bu number 238-na a nih. Hmangaina lei chauha naupa neisun khawm inruol lo kha, ama ei dinga chatuona hringna ei pek a. Ei dam sung, ei hun tawite sung, Kristien sungkuo ei dina a rawng ei bawl a, ama ei sukropui chu a nih. A hmangaina le, Lalpa Isu Krista lunginsietna le, tharin inpek raw se. Boi, boi. Mai la thei ding mai. Khat maw, Pastor. Hey, hey. Boy, an hung ngaituo sound box. Pai no. Nun bottle hung chawi. Oh, ngaituo pek ta. A dawt dawtin list um vawng an ta maw. Boy, a la thei naw. I hawng, i hawng. two. Hello, hello, hello. Hello, check. Hello. Aw, mipuihai, lo hre ding. Tuta mipui, mohai chibai bukna nei zo charin photo session kha ei hmang ṭan ding a na. Ei hmang dan ding hieng ang hi ding a tih. Serial kan ei thaw na le maw. Boy, boy, a serial kan ei ko el ding. A hmasa tieng an ni vong a ni khan ni kha. A hmasa tieng an ni kha. Ei lo ring thei dan dingin a hmasa taka mo le minister, mohai le minister kha a hmasa taka hawng ei ta, chu zo chara hi naupang an ngir sawt ta bawk a, hi flower girls, boys hai hi inlakpuina nei ta. Chu zoa local ṭhuoituhai po le ning a ta. Chun ei Presbytery Choir hai le a palin hang sie tum ei ta. Program dang fena ding poimaw an la nei leiin anni kha hma tieng sie ngei ta. Chu zoa mohai, mopa a nu le pa ning a ta. Chun mopa a family hai le a sunghai po po ti ngei ti. Chun a puhai le ni nawk a ta. Chun mopa a pahai u reng, an nuhmeihai le ning a ta, chu zoa a nihai po. A nihai po zo char hin a ranghai po inlakpui an ta, chun mopa a farhai ning an ta, chun a u reng pasalhai po po le ning a ta, an nuhmeihai le. Chu zoa chun nuhmei tieng, monu tieng pang kha ei ko zawm nawk ding a nih. Hello, hello. Hello. Chun mipui hungtuhai po po bikin monu tieng pang hang ti ngei ti, mopa tieng kha chu a nei tuong deu an hang sie ngei ta, ei hriet sang ngai ta. Monu tieng pang vawisuna hi lai hmuna inneina mi hung an thutiem, mi hung hrietpui dinga hun hung hmangtuhai po po, sungkuo tieng panga inthokin zan tieng, chun hi program zoa hin sak tieng panga mo lawmna program a um a. Chu el chau chu ni loin zan tieng lawmna ruoi hang buotsai bawk a. Chu hun chena chun mi tuol khawmin phalam der loa lawm taka lawmna ruoi hung kil seng dingin sungkuo tieng aiawin ngaina takin kan hang fiel cheu a nih ti chu ei hung suklang ni sien la. Hi lai hmuna ei suklang hi lekha a inpek ang charin mi ngai pek inla. Tukhawmin ka rung der loin khi tieng mo lawmna program-a ruoi buotsai ang ang chu lawm taka mi hung kilpui dingin ei hang fiel cheu a nih. Le photo session hang ṭan tum ei ta, a hmasa taka ei a minister ruoiin mopa monuhai. An zo le, kan kil ro. Le, next. Hi va naupang te, flower girl, girl boy hai hi. An lang thei khan. Buoina ma. Hung an ro le, hi tieng hin. Next, hi zo chara ding. Local ṭhuoituhai. Hi zo local ṭhuoituhai khan lo pan nai la. Anni chun zo, anni chun zo. Local ṭhuoituhai. Local ṭhuoituhai po. Hi zo chara lo inring dingin. Presbytery choir hai khan inring la. Next step-a khan hung ṭum la, in hnu han mai sin la, ṭhuoituhai. Oh. Ano lo la, mai kha la. In sira le, an tlawm lawm lawm la. Local ṭhuoitu ei la kim naw ni an lang a tu maw. A lo kai naw am? Oh, an tena lo ni, a um po he. Ni si la tuhin, ni zo maw. La lo. Okay, okay, okay. Ni ro se. Tuhin, Presbytery choir hai. Koi nei thaw ding maw. Ro, ro, ni len ro hi. Oh, ya, ni cho, ni cho, ni cho. Prema ding. A suk blur vong. Imata. Thaw ro le, thaw ro le. Amen, thaw le. Gabriel ka, Gabriel ka. Main road, main road, kei. Main road. Kam ka le, main road, kei. Ka, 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 ieng a thaw. Main road, kei. Oi, ding ro. Ole, next, thil remchang le poimaw leiin ei zuk thleng met ni sien la. Monu, a upa le a sunghai po po. Tuhin. Document an. Document than ro ta ne. Smile.